Patturu turu bekkunore, ibe 2 number video. Goto porbor ami olode totto projukti bepare olode bisod bhabe alochona gocchi. Ei video bot ami, tumi degor monitor bot, Biswogram ninei olode ami alochona guribonge. Ei topic-ko mui homme olode onek guruttopurno, karon tumi so, iyot display-anot degor aja gorong. Ei Biswogramor dharona jinisanottun 2024 sal porjonto olode prai noi bar proshno ecche. Te noi baro bidire tumi so, honon type-ani besi guruttopurno, kheyal ragiyo. Iyot olode Biswogramor dharona ugure ba Biswogramor songslisto upadan olode balukkun agon, ta bidire ei je totto jogajogor je video conference, tar pore olode protyokko jogajog GPS, tar pore olode basisthan icche, tar pore olode sikka icche, ebong kormosongsthan icche. Ebong ei bidire tumi degor, basisthano bidire smart home, tar pore sikka bidire distance learning, tar pore olode kormosongsthan bidire freelancing ebong outsourcing, ei topic-kunottun bej proshno icche. Te tumi iyeni toma sidu nuo pare, oneke sidu, te samnendi gele tumi ei topic-kunnoi porichito oba. Pulle ami ebar alochona guri je Biswogram jinissan hi, global village jiyanore hoi, onek somoy tomare Banglanniyo hobak ba English-unniyo global village Bangla okkore ligi paron, proshno guri paron. Sikke ole ami hikken guri songga dibong, tumi so hikken guri hole dol obo jinissan. Ami hobonge je Biswogram হলো বা বিশ্বগ্রাম হচ্ছে, sikkeni hobong je এমন একটি সামাজিক ও সাংস্কৃতিক ব্যবস্থা, ei shobdo mone rakhile obo, সামাজিক ও সাংস্কৃতিক ব্যবস্থা। Ei se shobdobo jodi tui songganot ragas, tale do oi matto je huji obo, te full marks dibo tore. Te siyan do ragebe, se loge aro hotte sa, এমন একখান সামাজিক ও সাংস্কৃতিক ব্যবস্থা যেখানে পৃথিবীর সকল প্রান্তের মানুষ একটি একক সমাজে বসবাস করে। Ekok somaj, te hene ekok somaj no obo, karon Biswogram mane do puro ekkan gramore bujatte, Biswogram mane, biswo do ar diyan noi, amar prithibiyan do ekkan, thik age? একক সমাজত বসবাস করে ইলেকট্রনিক মিডিয়া ও তথ্য প্রযুক্তির মাধ্যমে সহজেই, tar mane kiser maddhome siyan obo, electronic media ebong olode totto projuktir maddhome. Ei se jinissan, ei se shobdobo mone rakhile obo. Ekok somaj, tar pore pulle jiyan hoye je samajik sanskritik bebosta iyan Biswogram jinissan. Ebong ikko ekok somajo dokke bujai, jiyot manuchchune ekok somajot bosobas guribak, gurinei electronic media o totto projuktire bebohar gurinei, er maddhome hotte সহজেই তাদের চিন্তা চেতনা, অভিজ্ঞতা, সংস্কৃতি ইত্যাদি বিনিময় করতে পারে এবং একে অপরকে সেবা প্রদান করে থাকে। Tar mane sohoje amar chinta bhabona, ami hi side guri, tar pore olode amar experience ani ebong olode amar culture ani, sanskriti jiyani hoi Banglanni ami, ei se jinissani olode adan prodan guri pari, binimoy guri pari. Ebong iyot je hor porosporke seba prodan guri thaki, seba prodan gorana mane olode sohojogita bujiba de ai tumi. Ei je mui color gurinei mark gora age, ei jinissani tumi hatat note gurile obo. Ei se shobdon jodi ligi di paro, jemon sa mui tore iyot ekkan hobo parong, tui jodi iyan muosto guribar jacche oi, monot jodi dogibar jacche oi, bana ei keyword-to monot ragiba de, Biswograman hi, iyan olode ekkan samajik sanskritik bebosta. Accha. Te iyanor dara asole hi bujai? Iyanor dara puro ekko somaj bujai de. Ekkan gram mane hintu sigon khudro otte amar puro prithibiyanor khudro ekko ekok olode gram. Tar mane ekko ekok gram, puro prithibiyan ekok gramo dokke. Ei siyot manuchchune bosobas goron ebong jekke bosobas gorodon, bosobas goranar hale tara ei electronic media ebong orthat computer, digital device bebohar gurinei, smartphone, computer, laptop bebohar gurinei ebong totto projuktire hamot lagenei olode ami olode porosporo loge olode hi chinta chetona, bhab, bhabor adan prodan guri pari, aro hi obhiggota share guri pari, amar sanskriti ni adan prodan guri pari. Ete guri porospore, porosporor iya dara, sanskriti dara ami somriddho oi pari ebong porosporore ami sohojogitao guri pari. Te Biswogramor jonok honna? Iyan tomar just bana mone ragele obo je ibe olode Canadian darshonik, ta nang olode Marshall McLuhan. Te olode 1960-or dike ba jemon 1962 salot sorboprothom te tar ekko boi, The Gutenberg Galaxy. Ei boibot olode te Biswogramor dharona ullekh gocche. Sitte tare olode Biswogramor jonok hoa oi. Just siyan mone rakhile obo, Marshall McLuhan, Canadian te darshonik. Te iyot tumi jara details puribar so, ei file-lo mui tomare video description-ot thebo. Iyeni details aro tomattun judi janibar mone oi, te hon bissobidyalot elo, hoi hon department-ot elo sini jani pariba. Okay, ebar mui jemmudi olode je Biswogram protishtar jonno proyojoniyo upadan somuho, ei topic-ot jemmo mui. Tale Biswogram protishta guribatte hi hi upadan lagibo amar? Bana hi Biswogram holong ar ojeloi? No obo. Hiju jinis lagibo. Te ei jinissani mon di suniba, tomattun digi bade mukhosto gora no porer. Mukhosto gora sekkenai no pore. Tui judi ei jinissani hitte lage, se picche juktiyan tui judi onudhabon guri paroi. Accha. Te mui tomare hiju proshno gurim, tumi so, hardware ba computer songslishto je jontropati ek nomborot age. Ei hardware ba computer songslishto jontropati iyan sara computer songslishto, tomare arekkan jinis hong, computer bolte tumi bana desktop computer, laptop anire no bujiba. Smartphone, ekko smartwatch, ghori, ei jinissaniyo bekkani asole ekkan calculator, iyano ekkan computer hobo paroi tui. Bana tarar olode hon computer-an hototuku tar function age, hoto besi te function guri pare, feature bej, ei siyeni loi partokko. Anything that can compute, sinire computer hoi ami. Accha, tole pulle computer lagibo, amar hardware lagibo. Okay, fine. Te se hardware anire salebatte amattun software no lagibo. Ei je jemon amar camera age, se camera an hintu ekko software dara solede, se amar je sobiun tuli, se sobiyanor lens an te olode bana sohojogita gorede, bidire ninnu process gorede software bo, hottoman dol obo, color grading hidikke obo, ek ek phone ot ek ek dokke sitte. Tole hardware, software diyan jinis, iyan hi mugotto gora puribo tomar? Acha gorong mugotto gora no puribo. Ei diyan jinis hub dole dale monot rageba. Hardware lagibo, computer lagibo, ar olode software lagibo. Diyan jinis je logoi. Ebar tin number-ot olode network connectivity. Tar mane tor hardware-o age, software-o age. Tui judi puro pithibir bek manuchchun judi connected no thai, Bangladesh-chan judi pithibir onno iyeni loi judi connected no thai, te ami hene se Biswogramor hene somajor ontorbhukto obo? Tar mane connectivity. Connectivity bolte tumi iyot internet-tanore bujei paro. Orthat amar hardware, software ane te totto projuktir maddhome olode connected thebebo internet-or maddhome onno sokol prithibir manujo loge. Te tara siduyo hardware, software thebo, tara iduyo connectivity thebo. Te ami aste aste olode poripunno ollo, tinan jinis jelogoi. Amar hardware thebo, software thebo ebong connectivity thebo, songjog thebo. Te siyan jelo connectivity ba network ba connectivity jeloi. Te iyot jelo amar connectivity age, hardware age, software age. Te iyot main je jinissan flow obo, tumi mone goro pipeline-o bidire connection-an olo, pipeline-o bidire main je paniyan je jebo, siyan iyot hiyo bujebo, amar kachamalan, information-an, data ba information iyot bujebo de. Ei jinissani data ba information ani manujor video o pare, manujor sobi o pare, manujor audio o pare, text o pare, ei je messaging gurir, video upload dir, communication no or, totto adan prodan gora no puribo, bana connection an thele do no olo, hardware software thele do no olo. Thik age? Tar mane ami seran jinis hub dole dale bujilong. Ebar 5 number olode manujor sokkomota. Te tomattun mone obo pare, ai manujor sokkomota hittey guruttopurno. Tumi side guri so, ekko manuj adamo bidire te jodi ekkan phone, smartphone, laptop, computer durot thak, te jodi ekkan smartphone-o jodi bebohar guri no pare, te tar pokke hi, te internet ene connection gora pore, data package ene hina pore, hekkini on gora pore, siyano jodi no jane, te pore do Facebook install gurinei video upload dena, manjolo messaging gorana, se jinis do dure thak. Te hi adote puro je globalization, mane global village ba Biswogramor je ekko je ekok somaj ba je connectivity, je network, siyano bidire te dugi paribo? Te to siyanot dugi nuarer. Tole ami joto besi olode sokkom obong, totto projuktire joto besi hamot lage janibong, amar olode technical literacy hobonge ai. Se jinissani jekke amar thebo, sekkenede ami asole ekko biswo nagorik o paribonge. Global village-or ekko ami member o paribo. Toile manujor sokkomota lagibo na no lagibo ho? Tore mui jodi bek jinissani dong, seran jinis, tore mui hardware dim, software dim, se loge connectivity ano guri dim, nedo internet connection o guri dim, ebong tore olode data totto, tore data totto pebatte tore camera o dilung ekkan smartphone. Ebar tui judi siyan judi dole dale lari no janoj, gome dale judi use guri no janoj, tui asole ekko biswo nagorik or, biswo nagorik odo jale tui manjo jinissani se jani pebe, manjore totto share guri jani pebe, hamot lage jani pebe, post guri jani pebe, tui video-t hoda ho janibe, jana puribo, tottun olode text hekkini message gora pore jana puribo, hekkini research gore, hekkini totto thoga pore, se jinissani jana puribo. Te manujor judi sokkomota no thai, manuccho judi te sokkom no oi, tar judi capability no thai, te hene olode ekko Biswogramor nagorik obo? Ei sitte ei pachan jinis hub soje monot ragei pariba. Ei mui tomare olode jehetu huyong, iyot just tomare mui keyword-tun dole dale olode iye guri diyong, ei shobdogun jate monot ragei pari para. Computer iyot olode peripheral jontropati. Peripheral jontropati mane computer songslisto jontropatire bujatte. Keyboard, mouse, tar pore ei sound box o pare, tar pore game helebatte iye o pare, joystick o pare. Ei sini bujebo, ar olode mobile, radio, television ini do hajei age. Thik age? Hardware ani. TV songbad sano puribo no amattun. Radio, televisionot nana babotte jinis, podcasting kingba music-o suna puribo do amar. Accha, te software, te software-o bidire hi hi software lagibo? Software-o bidire tomar operating system lagibo. Ekkan operating system sara computer no sole. Windows, iOS, Mac-or khetre tumi hobor po, ei se jinissani lagibo. Ar lagibo de olode tor browsing software lagibo, internet browse guribatte, totto thogebatte. Accha, er pore lagibo olode browsing software-o pore communication software. Communication software bolte hugunore bujar, ei je Facebook duri paro, Instagram, WhatsApp, bishesh guri communication software bolte ami asole Skype buji pari, oneke sini paro Skype, oneke no sini paro, ei Zoom-o do siniba, Zoom, ei Zoom-o, Google Meet ijini siniba. Ei se software-un lagibak amar. Tin babotte software-o hoda holung, ei sigun tumi monot rageba. Ebar 3 number network, network bolte connectivity anore bujatte. Ajol je merudondo bo, amar connection an siyan olode network connectivity. Jiyanor maddhome olode bibhinno totto upatto olode bissogramer protiti manusher nikot pouchate pare hotte. Aja gorong bujjo tumi iyeni. Nijera purile pariba, karon main iyani mui discussion guri peleyo. Erpore 4 number agede olode data information. Ar tumi do bujo. Ei iyot data hoda hor, data hare hoi, ar information hare hoi, mui siyan already hoi diyong. Je olode nirdisto, sunirdisto pholapol ba output pebatte je kachamalanore olode ami process guri, siyeni asole data ba upatto. Ebar se data upattoani ami processing goranar pore jekkene ama hamot lage pari, manusor jekke bodhgommo oi, manujo sidu bodhgommo puribo. Aini hitte guritte, manujo logol manuj, computer software ini hitte agede, just ama sidu bodhgommo oi para, amare serve guribo de te. Ami no bujile je computer ane bujine hi lab olo? Tar mane manusor bodhgommo data o puribo, upatto o puribo, sini ami information hoi de. Ei se jinissani obossoi lagibo. Ebong iyeni hi, iyeni bek manucchuno sidu luma puribo ebong porospor loge share gora puribo. Nohole do ami porospor loge connect guri no paribong. Mo video bo arekjone do luma puribo, mo text an arekjone do luma puribo. Sekkete amar connectivity obode. Ar sorboshesh tomar olode manujor sokkomota. Ei je hor manujor sokkomota, sochetonota puribo. Ei je sokkomota jinissan bolte sochetonota anore bujebo, ekko dol sobdo ei manujor sochetonota jinissan. Sokkomota hoda hor. Ei je totto jogajog projuktir obokathamo je bebohar guribo te, ei se jinissanor sokkomota tha puribo. Ei, karon bissogram bastobayon sombhob noi jodi manuchunor totto projuktir bepare sokkomota no thai, sochetonota no thai, te jodi hardware, software, connectivity ei jinissani thana sotteo te se jinissani jodi hamot lage no jane, te jodi socheton no thai, sale olode bissograman bastobayon sombhob noi. Te bissogramor subida osubida ei jinissani ami sei, bissogramor subida osubida hi thei pare? Hub easy, iyot hiju point agon, iyot hiju point agon. Mui tomare bek jinissani no sunem, hiju simple jinis dim, tumi jukti dinei di puriba. Ei je iyot olode nirapod druto jogajog, solpo somoyor moddhe, ei je solpo somoy, ei je keyword to monot ragiba. Nirapod o druto jogajog, ei je jinissan monot ragiba de bana. Asole oi na noi? Tar mane tui jodi globalization-or ongso noi, tui jodi bissogramor ongso noi, tar mane tui manyo tulona picche puri jebe oi tui. Egiye jei no paribe. Jogajog druto no obo, totto projukti no thele. Te bissogramor phole hi ojoloi sohojlobbo oye. Hi sohojlobbo oye? Totto. Tar mane olode tottor bepok utso olode toiri oye. Joto joto besi totto sristi or, manuchchune joto joto besi content banadon, toto toto besi olode gobesona or, toto besi olode tottor utso sristi or, gyan sristi gorodon manuchchune. Te iyot olode manujor sokkomota briddhi par, bissogramor phole jibon jatrar man unnoyon or, manujor dokkota briddhi par, banijjo prosar or, lenden sohojtor or, oi na noi tumi? Gorot bujinei sikka grohon guri parir. Karon olode bidesi une tara online-ot onek free course don, YouTube tumi side guri so, YouTube-ot hi hon no pai. Te ei jinissani tumi nijerai bujiba, jukti di di gome dale side guri guri puriba, monot thebo. Asole oi na noi tui babibe de ei jinissan, sekke tor je mugosto goronar iyan no thebo ai. Tui just buji buji serial-an ekkana guri monot raile obo. Serial bolte hubanor por huban, tottun do ekkanor por ekkan eja poribo. Ei se jinissani mone hole age pore ok, tui just olode ei keyword-tun monot raibe de. Tottun nuano para no poribo, seran baccha monot raile obo. Te hiju osubida age, ei osubidaniyo tumi olode puriba. Cyber akromono hoda hor, ei se cyber akromon, pornography, ei se jinissani monot ragebade. Tar pore banuat gujob, osotto songbad, ei se jinissani. Tottor goponiyota bojai no tar, tottor goponiyota ei jinissan ekkan numberot. Tar pore hi hulunge je olode ei je pornography, tar pore tor olode ei je cyber akromono hoda, tar pore olode mittha songbad, osotto songbad, ei se jinissani monot raile obo. Ei se keyword-tun just hoyekbar revise diba. Just 1 din por, 2 din por, 5 din por, 7 din por, sekkene revise diba, bhalo maj tomar monot thebo. Porendi ekka ekka revise dile monot thebo. Accha. Te iyot ekkan khub sohoje monot ragebar ei subida, osubida, ei file-lo tumi olode iyot peba, mui tomare olode link di dim. Te begor last olode iyot Biswogram dharona songslishto main je upadanani, mane je jinissanit Biswogramani olode probab pelar amar jibonanire, je je dik diye ami probabito or Biswogram dara. Ei se jinissani sidu hiju gom digo age ebong harap digo age. Ei topic-ani ami iggu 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 guri details poroborti video-unot dape dape jebong. Se age iggu iggu guri point mui hong, jogajog, kormosongsthan, sikka. Ei je tumi ranga guri degor, hitte sigun ranga guri dong. Bigoto bojorot olode se topic-unottun besi proshno ecche. Te chikitsa, gobesona, office, basosthan, banijjo, bebsa banijjo, songbad, tar pore olode binodon o samajik jogajog, ar olode bego last-in olode sanskritik binimoy. Ar iyot tumi degor je jogajogo bidire hi hi ongso age aro tar subcategory, satellite, internet, email, teleconferencing, video conferencing, ei jinissani ami bidire gele pebongoi. Te ei video bo iyot porjonto thum guri dilung mui, tomalo poroborti video bot dega obo.